Cabit mukato ni kimako bino mako President pa National Unity Platform ladit Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ma kimako en ki mutoka pikipiki kitero en wa i gange i Magere i kare ma en odwogo ki i lobo me South Africa. Wawaco kany wiye wiye ni ladit Kyagulanyi tye dwogo ki i South Africa, luwodine supporters ne gu mobilizing dano terogi Entebbe ni gin gi marching, marching ma gin gitye ka waco doro en giterogi wa kwe wa i State House Entebbe ma gin gubedo ka lwongone ni a million march. So abili me gengo kuku kuku nyo disorganization or chaos ma romo bedo ne airport kitingo Kyagulanyi ki whisking, leb munu lwongo ni whisking straight wa gange i Magere. So kombeddi jo kene tye penyo ni pingo kitero Kyagulanyi wa i gange kun ngat acel acel tye ki twero me mege. Iromo bedo ki twero ni ento ka ma tweroni bene agik tye. Me acel, in pe iromo kwanyo ni dano milion acel obino ka dore i yo Entebbe. Ka wun wupe ki gin me atima, wan jo mukene watiyo ki yo eni me timo biacara. Ci dong inconveniencing others instead of inconveniencing others is as simple as gin abilo otimo-ni. Emma, this is not the first time Kyagulanyi is being whisked by security. Kare ma kigoyo Kyagulanyi ki arua kiloyo turo ngeye-ni, oa olwi ocito i America. After several attempts ma kitero wa i ot yat i Kiruddu kono kitero kwe, kibedo awor ni Kiruddu is not sufficient, myero kiter i ot yat mukene. Oa mot mot kiye ocito i woko ka ma ocito onongo iye yat ocang. Ma odwogo, kiyubo lakodi yub acel-li ni myero kirye ocakke ki Entebbe paka wa ka ma tye ka kate wang oo gang to take away the attention of the people. Town opong, amito wacci when kingeyo kumeno Emma, kicito kicoko tek gin mo keken ma mony tiyo kwede me lweny kibolo i district Kampala. Tankers eni, mambas eni pe kibolo acel aryo kit ineno ceng jwi-ni. Kionyo mamba ma ka itye i clock tower mamba 100 tye wa i Nakivubo. Madwong! Amito wacci ni in less than one hour jo ma obino i town weng gupungo tukan-gio kono Sauriyako lane kono ka ma Gazaland tye iye nyim New Park ki ngo-gi-ni. Emma that day business came to a standstill. Dong that shows you ni ka binone keken no romo kelo wek biacara oballe. Rom aroma ki gamente mi onyo mony i di gudi. Wun wulor dukanwu ki lworo. Nga ma tye ka making loss? Government will continue making money. Government will continue paying its employee. Jo ma tye ka ringo ki mutoka eni gitye ka tic tiyo ticgi. At the end of the day the month will end, they'll get money. In ma idok gang ki latinni ma ingeyo ni myero iyeny cam it latinni, in aye itye ka nyware keni. So at the end of the day, pe itam pi gamente. Gamente will always be there with or without you. Ento gin ma pire tek ni in itye ka timo ngo wek ikwo kwo maber. Ngat moni owaci ni pe myero ito ata pien tek ito the world will move on. People will move on. An awaco dano ceng jwi. Aneno dano ma bino calo i riot. Oh, boda boda kono gin ango? Gangi ki lutinni ka in ito. Jo mukene bino wa i wi lyeli ma oh, ngati dong oto, an abikonyo culo school fees. Eni lok calo popcorn ma bino mere ki mwoc kwede i wi lyel, ki loko dano ma in loko lok mamit, ki loko lok maber. Ka kiyiki ni tap, ngat a mito ngene pe. And that's the end of the story. So you cannot be important to anyone if you don't understand how important you are to your family. That is all. Adada eni itime maber tutwal. Meno aye wiye wiye ma tye ka timme i kin piny i cawawa me lok lobo. Amito kong waywe manok ka dok wadug wanen matute i cawawa me aboka.